Hatakin mo yan. Ito. Oh, yan. Ito yung pinakalaki. Hatakin ko. Excited na ko One, two, three. Go! Go! Hindi ito. Mali. Siguro itong blue kasi favorite. Oo, hulaan mo lang. Blue, iya. Nagalaw. Two, go! Wala. Oh, pink! Kasi girl. Oh, girl. One, two, three. Monkey. Baka daw nasarap. Ah, sarap. Harap, makatulog. Ayan, yan. Sabay tayo yan. One, two, ready? Go. Oh, aba. Matigas. Ito nga. One, two. Wala eh. It's a prank. It's a prank. Ayaw ka din. Kanina siguro.